Sahabat kènto' bâdâ sahabat lambâ' abângon compo'. Ollè saparo abângon, bâtalla ètata. Neng-oneng bâdâ kabhâr Kanjeng Nabbhi sèdhâ, Pa'. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nu'iya ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innalillah, Kanjeng Nabbhi sèdhâ. Innalillah, Kanjeng Nabbhi sèdhâ. Dâ'emma sahabat nèka, Pa', burung sè aghâbây compo'. Èpagrujuk kabbhi. Mon Kanjeng Nabbhi sèdhâ, adâ' parlona sèngko' aghâbây compo'. Adâ' parlona engko' abângon roma. Engko' abângon roma paghântheng, malè Kanjeng Nabbhi la ghi' bisa alèngghi. Satèya Kanjeng Nabbhi la sèdhâ. Demi Allah, engko' lo' sampè', lo' tomana napa, lo' abângona roma sampè' matè. Pas langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min ba'dihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas, yang kita muliakan bersama, tamu kehormatan dhân kaulâ bân panjhennengngan Fadilatal Mukarram Kiai Haji Ahmad Jurjis sè dhâri Gulu'-Gulu' Sumenep sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katèngghâlan dâ' salèn sè molja Al Mukarram Kiai Haji Kiai Suaidi Ahmad Sufyan jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katèngghâlan salèn sè molja Al Mukarram Kiai Haji Ahmad Sufyan, beserta sadhâjâ keluarga è ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para masyayikh, para alim ulama, para asatidz, para seppo, saèsto meskipun ta' èsebbhut asmana satu per satu, kalabân tanpa ngorèng rasa ta'zim dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus dâ' sadhâjâna jajaran pangajar è ka'dinto tempat beserta panitia pelaksana peringatan kelahiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' sadhâjâna abdhina amolja'aghi, saseppo dhisa beserta sadhâjâ parangkatèpon, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èbukka' pamator kalabân manjhât pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nè'mat omor, atas nè'mat sehat bân sempat, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa apangghi bân alèngghi è ka'dinto tempat kaangghuy bersama-sama memperingati acara Maulid kelahiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng kaangghuy sampornana papangghiyân, sempataghin ngatorraghin pojhiyân, salawat bân taslim, malar moghâ ta' ghâ'-peggâ' èatorraghin dâ' ka haribân Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabbhi akhèr zaman, sè èotos sareng Allah basyiran wa nadhiran. Abhâkta kabhâr bhunga dâ' pasèra saos sè mangèkotè patonju'èpon, bân abhâkta parèngadhân bân ancaman dâ' pasèra saos sè abhidhâin patonju' Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èangka' pangkaddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa biyasa, tapè ta' padâ bi' manossa biyasa. Èlahèrraghin è kottha Mekkah, dhâri rama asmana Abdullah, dhâri èbhu asmana Siti Aminah. Omor 40 taon, èangka' sabâgâi utusan, èparèngè dhâdhâbuwân langsung dhâri Allah, aropa'aghin wahyu partama. Omor 53 taon, èpakon pinda dhâri Mekkah dâ' Madinah. Omor 63 taon, sèdhâ, èpanggil sareng ajunanèpon Allah, sampè' samangkèn makbarah bân makomèpon bâdâ è Madinah, sadhâjâ malar mandhâr tekka hajhât Mekkah Madinah. Amin, Allahumma. Amanah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy èmoljâ'aghin, kaangghuy èdhukung, kaangghuy èèmodhin. Asmana lebbi paddhâng ètèmbhâng ponapa sè ampon kita laksanakan bersama è sa'at sèyang mangkèn. Asmana sareng Allah èsabâ' neng adzan. Asmana èsabâ' neng solat. Asmana èsabâ' neng khotbah. Asmana èsabâ' neng salawat sè aropa'aghin dzikir sè ta' toman èkaandhi' sareng ommat-ommat sè lambâ'. Ommat lambâ' adâ' ghâdhuwân dzikir salawat, sèmpang kaulâ bi' sampèyan sabâgâi ommat Muhammad. Pasèra orèng sè lebur, berarti lebur ka syahadat. Sè lebur dâ' Kanjeng Nabbhi, berarti kowat imanna. Sè lebur bân cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, ra-tora bhâkal ghâdhuwân kajembhârân molaè odi' neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat, jhughân mandhâr tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghin, salawat bân taslim jhughân malar moghâ èatorraghin dâ' sadhâjâ kalowarga bân ahli dâlemma, para sahabat bân para pendampingnga, sarta sadhâjâ ommat sè salalu mengikuti jejak beliau sampè' arè kiamat. Pangarep lèbât barokana pojhi bân sokkor, lèbât barokana salawat bân salam, lèbât barokana sadhâjâ usaha sè nampa'aghin kacintaan dâ' Baginda Rasulillah è dhâlem acara maulid è sa'at mangkèn, malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan bânnè coma sakadâr dhâddhi manossa sè cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, tapè pantes ècintaè bi' Kanjeng Nabbhi, sè èngghâ paghi' sè ngambâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan ghântengnga salèrana Kanjeng Nabbhi. Ghântengnga salèrana Kanjeng Nabbhi, nonton kaulâ bi' sampèyan apolong kadhi sa'at mangkèn, sanna' potowan è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghin. Kalabân sacara langsung pamator. Orèng Madhurâ kaulâ lo' onèng sè matora, Pa'. Urusan molodhân ka'dinto sadhâjâ padâ usaha. Èman-ka'èman masjid, èman-ka'èman madrasah, èpo'-compo' meskipun agabung bi' orèng kampong, nyombhâng sapèrèng du pèrèng, mon anyama orèng Madhurâ mostè amolod. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'ènto tegghenin, Pa'. Ka'ènto peraturan dhâri para ulama kona, peraturan dhâri bângaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bânnè anapa, tarètan, samangkèn laèn bi' masyarakat lambâ'. Masyarakat lambâ' sareng para ulama èpakon amolod, amolod. Èpakon atahlil, atahlil. Èpakon ngalaksana'aghin wirid dzikir, atoro'. Samangkèn zaman laèn. Pemuda-pemuda dhân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn la bânnya' mèreng kabhâr bân sanget èsessalèn, bân sanget nèsta, kabhâr ka'ènto kadhâng anyama aghâma Islam, kadhâng kabhâr ka'ènto bânnè akhlak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah neng Pamekasan ghi' tadâ', tapè mon ka bârâ'âng, tarètan, samangkèn teppa' di-dhâddhina. Orèng rok-ngèrok molodhân ka'ènto palèng bânnya'. Tes marotes tahlilan samangkèn palèng bânnya'. Marotes orèng entar dâ' ziarah kobhur para auliya samangkèn ampon osom è dhaèra bârâ'. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ghi' salameddhâ. Amin, Allahumma. Èngghi para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Èkoca' bâdâ kalompo' anyar samangkèn molodhân tadâ' ghânjhârân. Tahlilan tadâ' ghânjhârân. Entar dâ' kobhurra para wali, bahkan èkoca' kafir bân syirik. Ghellâ' non saporana para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Apa-napa cè'èpon, polana Kanjeng Nabbhi lambâ' lo' amolod, polana Kanjeng Nabbhi lambâ' lo' atahlil, polana Kanjeng Nabbhi lo' amolod. Para sahabat bân Kanjeng Nabbhi lo' amolod, sehingga molodhân ka'ènto tadâ' ghânjhârân, ka'ènto budhu. Ghellâ' non saporana para tarètan. Ta' sakabbhiyânna bhârâng sè tadâ' è zamanna Kanjeng Nabbhi haram, Pa'. Bahkan bânnya'an bhârâng samangkèn sè tadâ' è zamanna Kanjeng Nabbhi èlampanè sareng para ulama, madrasah. Kaulâ lo' abhânta parkara dhunnya. Parkara èlmo saos, parkara ibadah, parkara aghâma. Lambâ' è zamanna Kanjeng Nabbhi adâ' madrasah ènga' nèka, Pa'. Pola Kanjeng Nabbhi andi' morèd ibtidaiyah kelas 1, kelas 2, kelas 3, tadâ'. Pola Kanjeng Nabbhi pas andi' lambâ' saompamana imtihanan, juara kelas, bintang pelajar, tadâ'. Napa berarti madrasah haram? Napa berarti imtihanan haram? Bhunten. Karna essèna madrasah ta' bertentangan sareng aghâma. Ghellâ' non saporana, para. Mon abhânta bhârâng sè tadâ' è zamanna Kanjeng Nabbhi sadhâjâ kodhu haram, bânnya' masjid kodhu bungkar, Pa'. Nèka paimaman masjid sè malengkong ka bârâ' nèka. È zamanna Kanjeng Nabbhi masjid loros tadâ' paimaman. Mon kènto' sadhâjâna bhârâng sè adâ' è zamanna Kanjeng Nabbhi kodhu tadâ', berarti bârâmpa bânnya' masjid kodhu obâ, para tarètan. Tapè molaè lambâ' para ulama ta' bâ-ngobâ masjid. Dâ' nèka jhughân molodhân, tahlilan bân samacem. Molodhân, Kanjeng Nabbhi lakar ta' amolod, tapè essèna molodhân ta' bertentangan sareng, essèna molodhân maos Qur'an, essèna molodhân maos salawat, essèna molodhân silaturrahim, essèna molodhân kompak lem jhâlân ibadah dâ' ka Allah, asadhâka bân samacemma. Bilâ kaulâ bi' sampèyan sè maca salawat reng-sareng molo' lèbât molodhân? Allahumma shalli ala Muhammad. Bân lambâ' para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Kanjeng Nabbhi bân sahabat ta' amolod è bulân Molod, karna sahabat bân arèna kènto' lebbiyân bi' sè. Orèng amolod kènto' cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, ajhâr dâ' cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, sahabat. Ta' parlo molodhân mon sahabat, bân arè bân malem padâ bi' sè amolod. Coba sahabat para tarètan. Sahabat kènto' bâdâ sahabat lambâ' abângon compo'. Ollè saparo abângon, bâtala ètata. Neng-oneng bâdâ kabhâr Kanjeng Nabbhi sèdhâ, para. "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Nu'iya ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Inna lillah," Kanjeng Nabbhi sèdhâ. "Inna lillah," Kanjeng Nabbhi sèdhâ. Dâ'emma sahabat nèka, Pa', burung sè aghâbây compo'. Èpagrujuk kabbhi. Mon Kanjeng Nabbhi sèdhâ, adâ' parlona sèngko' aghâbây compo'. Adâ' parlona engko' abângon roma. Engko' abângon roma paghântheng, malè Kanjeng Nabbhi la ghi' bisa alèngghi. Satèya Kanjeng Nabbhi la sèdhâ. Demi Allah, engko' lo' sampè', lo' tomana napa, lo' abângona roma sampè' matè. Pas langsung ajhungjhung tangan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, adu'a, tèkka la ka'ènto, "Pangèran, mon Panjhennengngan mondhut Kanjeng Nabbhi Muhammad, Kanjeng Nabbhi Muhammad la sèdhâ, dân kaulâ samangkèn jhughân nyo'ona buta, Pangèran. Adâ' parlona dân kaulâ ngatèla' ponapa è dhunnya, mon kaulâ lo' apangghi polè bi' Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tèkka la èpabuta bi' Pangèran, Pa'. Dhâri cintana dâ' Kanjeng Nabbhi, temburuwân mon mata lo' bisa ngatèla' Kanjeng Nabbhi è dhunnya. Nyo'on buta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ bi' sampèyan cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, kadhi ka'ènto bâdâna, ya torèn la jhâ' amolodhân, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, samangkèn bânnya' na'-kana' ngodâ, bânnya' internet samangkèn, Pa'. Internet, TV, bân samacem, bânnya' kabhâr sè du-ngaddu orèng Islam bahwa molodhân tadâ' parlona, tahlilan tadâ' parlona. Jhâ' parcajâ panjhennengngan, jhâ' ngala' èlmo dhâri HP, jhâ' ngala' èlmo dhâri internet. Èlmo ka'ènto innama yu'khadzul ilmu min afwahir rijal. Èlmo ka'ènto kodhu èpondhut dhâri lèsanna para. Molaè lambâ' èlmo ka'ènto dhâri Kanjeng Nabbhi kodhu ajhâr ngajhi asèla, ajhâr ngajhi neng ajunna para ulama. Karna ngèrèng mon bâdâ orèng sè ngoca' molodhân tadâ' parlona, nèka jhâ' parcajâ. Molodhân ka'ènto bânnè sataon du taon, Pa'. Molaè zaman Imam Suyuti sekitar 700, 800 taon. Sè tapongkor, nya'-bânnya'na ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah è bâbân langngè' ka'ènto sadhâjâna kasokan amolod. Bârâ samangkèn kalompo' anyar. Rok-ngèrok dâ' tahlil, tahlil adâ' parlona. Ghellâ' non, akadhi ator sè èadâ', sahabat lakar ta' atahlil, Ma'. Tadâ' aholan, tadâ' tahlilan. Anapa? Akadhi ator sè èadâ', sahabat ta' parlo ka tahlilan, karna bân arè bân malem atahlil. Coba para sahabat, tarètan. Sahabat kènto ta' kennèng ngatèla' kobhurân, Pa', langsung molar. Enga' salalu dâ' bângaseppo. Enga' malolo dâ' para ulama. Enga' malolo dâ' ka orèng-orèng sè sèdhâ. Adingnèn para sahabat. Kanjeng Nabbhi segghut èlang tengnga malem, Pa'. Asarèn bi' rajina temmo èlang. Ka' kamma Kanjeng Nabbhi? Èsarè bi' rajina temmo bâdâ è tengnga kobhurân, adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Pangèran, sahabat dân kaulâ, tarètan dân kaulâ, bhâlâ dân kaulâ ampon sèdhâ, sapora'aghin dusana, tèkel ghânjhârâ, pajembhâr tempaddhâ, papolong bi' dân kaulâ è sowarghâ, bân malem bân arè." Kaulâ bi' sampèyan kadhâng emma' ollè pèttong arè la kaloppaèn sè maca Fatihah. Bilâ sè ngèrèma ibâdâ, ngèrèma sadhâka dâ' rèng seppo, mon tadâ' tahlilan. Sayyidina Ali, Kanjeng Nabbhi, bân ngatèla' kobhurân molar, Pa'. Toman Kanjeng Nabbhi ajhâlânan bi' para sahabat, nèng-onèng bâdâ orèng akalompo' è pèngghir jhâlân. Kanjeng Nabbhi maambu ontana, onta èpaambu. "Ala ma yajtami'un?" Tèngghu bâdâ apa mè' bânnya' orèng apol-kompol? Sèttong sahabat berka', ternyata bâdâ orèng ngallè kobhurân. San ngallè kobhurân, Kanjeng Nabbhi takerjhât, toron dâri ontana, berka' dâ' orèng, dâ' pèngghirra kobhurân. Molar sampè' bâcca jhânggu', sampè' ghâgghâr aèng dâri jhânggung dâ' ka dâlem kobhurân. Pas adhâbu dâ' para sahabat, "Limitsli hadza, ya ikhwani, limitsli hadza fa'iddu." Eh, tang tarètan, enga' rèya kakè sè bhâkal maso'a kabbhi. Malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sayyidina Ali mon lèbât kobhurân, Pa', addhep ka kobhurân. "Ya ahlal maqabir, ma akhbarukum? Hal la tukhbiruna bi akhbarikum, fanukhbirakum bi akhbarina?" Adhu, rèng kobhurân, jhâ' sakènga bisa salèng patang kèrèm kabhâr. Dâ' remma kabhârrâ kakè è bâbâ tana? Lambâ' kakè sè ghântheng, sè soghi, sè jago, dâ' emma kabhâr è bâbâ tana? "Amma akhbaruna, fa inna manazilakum qad sukinat, wa amwalakum qad qusimat, wa azwajakum qad tazawwajat." Kabhâr orèng neng dhunnya, rèng-orèng kobhurân, kabhâr orèng neng dhunnya, romana kakè la èkennengngè bi' rèng laèn. Romana kakè sè èbângon lambâ' apolowan taon, bânnè èkennengngè orèng, bânnè èkennengngè sapa, èkennengngè mantona kakè la. Nè-binèna kakè, lakèna kakè lambâ' sè cinta salama odi' neng dhunnya, qad tazawwajat, alakè polè, abinè polè la. "Wa amwalakum qad qusimat," dhunnyana kakè lambâ' sè èbâng-tabâng man-kamman apolowan taon, èbu'-karebbhu', bânnè èkarebbhu' sapa? Èkarebbhu' na' poto. Pas molar Sayyidina Ali, san molar adu'a sampè' sahabat adu'a kabbhi. Anèka sahabat lambâ', Pa'. Sahabat mon bâdâ jenazah, nangès kabbhi. Bânnè sè kapatèyan malolo. Dhâbuna Imam Hasan Basri, sahabat mon bâdâ entar alalabat, molar abhuko' sadhâjâna. Sampè' lo' èpangghi ka'imma sè ahli mayyit, ka'imma sè bânnè ahli mayyit. Ka'imma sè andi' musibah, ka'imma sè kalowarghâna mayyit, ka'imma sè alalabat, ka'imma sè èlalabâdhi, ta' èpangghi, Pa'. Molar kabbhi. San èparèksanè bi' santrèna, "Anapa, Kèyaè, mon sahabat lambâ' entar ka jenazah mè' molar kabbhi?" "Innama bakau ala anfusihim." Sabâb nangès ka abâ'na dhibi', bânnè nangèsè mayyit. Ya' tang tatangghâ la matè bilâ sèngko'. Ya' tang tarètan satèya la matè pas engko' bilâ. Ya' tang alè' la matè mon engko' lanjhâng omor apa bhunten. Malar mandhâr sadhâjâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Ngèrèng, mon kaulâ bi' sampèyan enga' nèka, Pa'. Tèngka kaulâ bi' sampèyan rè-saarè èyatorè la jhâ' atahlilan. Mangkana ngèrèng abâli polè dâ' sè è adâ'. Mon kaulâ bi' sampèyan para bu mèreng, bâdâ kalompo' sè rok-ngèrok tahlilan, rok-ngèrok napa, rok-ngèrok napa molodhân bân samacemma, kènto jhâ' parcajâ tahlilan, ngèrèm ibâdâ, ngèrèm maca Qur'an bân samacemma, kènto bânnè karangnga ulama samangkèn, tapè dhâbuna Imam Ahmad ibn Hambal, bahwa kènto molaè zaman sahabat. Sahabat lambâ' mon bâdâ sèdhâ neng kobhurân, kanu yatakhallafun ilal maqabir. Kalowar maso' dâ' kobhurân maca Qur'an è attas. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng padâ nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr kagiyatan molodhân dân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ ibâdâ sè ètarèma sareng Allah, mabhunga Kanjeng Nabbhi, sèngghâ kaulâ bi' sampèyan paghi' èako sabâgâi ommaddhâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Salanjutta, molod ka'dinto ponapa parlona, Pa'? bânnya'. Namong sala sèttong manfaatta amolod ka'ènto, sènga' jhâ' angghep kènè', Pa'. Jhâ' angghep ènthèng bân taon biyasa amolodhân mangkèn. Ghâlânon, para rabu. Pa'-napa saos sè anyama ibâdâ tekka'a kènè' jhâ' ènthèngngaghi, Pa'. Dâ' nèka jhughân pa'-napa saos salama anyama dhusa, sakènè' kadhi ponapa saos jhâ' ènthèngngaghi. Sayyidina Hasan ibn Ali ibn Hasan, pèyong Kanjeng Nabbhi toman adhâbu, "La tuhaqqiru syai'an minal ma'ruf, fa innallaha khabba'a fi kulli ma'rufin ridhah, fala'alla yakunu fihi ridhah," au kama qal. Sènga' kalakowan ibâdâ sakènè' ponapa saos jhâ' ènthèngngaghi. Sabâb è budina ibâdâ ka'ènto bi' Allah èyerrebbhin renna, Pa'. Belum tanto ibâdâ sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan ka'ènto sè bhâkal malancar paghi' maso'. Bâdâ orèng è sowarghâ lambâ' car-kancèr, Pa'. Èpabebas bi' Allah mèlè tana ka'imma saos. Ngala' tingkat ka'imma saos. Kanjeng Nabbhi teppa' Isra Mi'raj nèngalè sèttong ommat èpabebas bi' Allah. La kakè la ngala' dimma bhân sowarghâ bun dimma bhân, ngala' bârâmpa juta hektar, bârâmpa tingkat roma, bârâmpa kilo emmas, kala' bi' kakè. Bi' Kanjeng Nabbhi èparèksanè, kakè andi' amal apa? Andi' amal apa mè' pas cè' moljâna sampè' èpabebas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napa amalla, Pa'? Ternyata kèng coma malong kaju. Bâdâ kaju neng jhâlân, tako' masakè' dâ' orèng sè ajhâlân, ègerpas. Èpalong, Pa'. Bi' Allah ètarèma amal ka'dinto, sampè' èghânjhâr ponapa? Èpabebas mèlè tempat è. Amal kènè' kènto, Pa'. Tako' orèng sè jhâlân bânnya' tacoco' dhuri bân samacemma, mersè'è jhâlân, Pa'. Ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati haitsu sya'a an syajaratin amataha an dhahrit thariq." Ko' ngatèla' sèttong orèng lakè' è tang ommat, car-kancèr è dhunnya, è sowarghâ, dhâri bânnya' romana, dhâri bânnya' pakarangnga, ghârâ-ghârâ ibâdâ kènè'. Ponapa? Maspas kaju sè ngalang orèng lèbât è tengnga jhâlân. Dâ' nèka jhughân para bu, ma'siyat. Dhusa ponapa saos makè kènè' sènga' jhâ' ènthèngngaghi. Tako' ka'ènto, Pa', sè dhâddhi ruwet kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Ngèrèng bân adhusa istighfar, bân dhusa tobat, bân dhusa bhârengngè kalabân ibâdâ. Pola ngosok dâ' dhusa dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sèttong orèng bhâghus sèdhâ, Pa'. Orèng bhâghus kènto napa lakona, Pa'? Ngala' burun, angko'an kaju dâri pasar dâ' romana rèng kampong. Bâdâ rèng kampong mellè kaju è pasar, kènto tokang pèkol. Sèdhâ ollè 10 taon, 10 taon, nèka ècarèta'aghi bi' ulama è kètab. Ollè 10 taon èkamèmpè bi' na' potona. "Ma', kakè matè la abit. Dâ' remma è alam kobhur." "Alhamdulillah, tang ibâdâ ètarèma kabbhi, Cong. Kèng ko' ghi' andi' urusan 10 taon lo' dhik rè-marè. 10 taon ta' dhik rè-ma." Ponapa para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Arapa, Ma'? Ternyata lambâ' engko' teppa' mèkol kaju, metthèk kajuna tatangghâ lo' amèt èghâbây kè'-congkè'. Lo' amèt, Pa', metthèk kaju sèttong sè èpèkol ka'dinto. Ternyata dhâddhi urusan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi dhukana Pangèran. 10 taon ta' dhik èpamarè urusan ka'dinto. Malar mandhâr padâ lancar urusan paghi' è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ngèrèng para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâ' nèka jhughân molodhân bisa jadi bân taon sampèyan è ka'dinto. Èngghi lènga' nèka pon acarana, Pa'. Pembacaan Fatihah, maos Qur'an, maos salawat, pangajiân, tapè sènga' jhâ' sampè' ènthèngngaghi pola malem mangkèn, sèyang mangkèn kènto sè ètarèma bi' Allah, dhâddhi lancar kaulâ bi' sampèyan paghi' noro' rombongnga Kanjeng Nabbhi dâ' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ponapa molodhân kènto parlona, Pa'? Ta' ghung-tangghung, tarètan. Parlona molodhân kènto makowat akidah. Bânnè kèng sonnat, parlo. Makowat iman, makowat akidah. Anapa polana èssèna molodhân Kanjeng Nabbhi Muhammad èssèna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sajân kennal dâ' Kanjeng Nabbhi, berarti sajân kennal ka syahadat. Sajân semma' dâ' Kanjeng Nabbhi, berarti sajân semma' ka syahadat. Ka bârâ' ka tèmor, Tadâ' Pangèran kecuali Allah. Sèra Allah? Lo' onèng. Ka bârâ', ka tèmor, tang Nabbhi Kanjeng Nabbhi Muhammad. Sèra Kanjeng Nabbhi Muhammad? Ta' onèng. Jhâjhâl tanya'aghin omma. Terros ka ju'-bhujung afal, ta' ènggi? Ènggi orèng samangkèn penyanyi, artis, afal kabbhi. Kalambhina, motorra bârâmpa juta, romana, asakola bârâmpa taon, afal kabbhi. Tapè jhâjhâl parèksanè èssèna syahadatta. Muhammadar Rasulullah, sèra Muhammad? Ghugghu' sè ajâwâb. Kanjeng Nabbhi Muhammad akadhi ator sè è adâ'na. Manossa pèlèyan sè èpèlè bi' Allah sebagai hadiah dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Orèng lakè' sè èangka' sebagai utusan, abana asmana Abdullah, èbhuna Siti Aminah, lahir è taon ghâjâ, omor 63 taon sèdhâ bâdâ è Madi. Syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah," nyaksè'è tadâ' Pangèran kecuali Allah. Dâ' remma maksodda nyaksè'è nèka, Pa'? Sènga' sè èmaksod nyaksè'è bânnè ngatèla', Pa'. Bânnè enga' nyaksè'è mantan, samangkèn bâdâ kalompo' ngoca'aghin, "Kakè mè' ngako syahadat nyaksè'è-nyaksè'è toman ngatèla' Allah, yâ." Kènto orèng budhu, orèng sè èkoca' saksè neng syahadat kènto bânnè kodhu ngatèla', Pa'. Ta' osa kètab ghi-tèngghi, kètab Sulam, nè'-kènè'. Èajhârin bi' morèd madrasah. Wa ma'na asyhadu an la ilaha illallah an ta'lama wa tu'mina wa ta'taqida wa tusaddiqa wa tuyaqqina. Sè èkoca' nyaksè'è tadâ' Pangèran kecuali Allah, onèng, mantep, yakin, ghenna, ta' bisa ènapa èsak-rosak polè bahwa tadâ' zat sè wajib èsembhâ è dâlem kabâdâ'ân kènto sèmpang sèttong coma Allah. Anèka sè èmaksod. Ta' kodhu ngatèla', Pa', dâ' Allah. Sènga', kaulâ bi' sampèyan ta' bisa ngatèla' dâ' Allah salama bâdâ è dhunnya, lo' bisa. Mon bâdâ orèng ngako ngatèla' Allah, lepas tabâng bi' calo' ta' la marè, Pa'. Dhâddhi ngako ngatèla' Allah, ngatèla' jin ghi' sa'abân. Ngatèla' jin kaulâ bi' sampèyan sabân, Pa'. Napa polè nèngalè, ta' kèra kowat mata dhunnya kaulâ bi' sampèyan nèngalè Pangèran, Pa'. Napa polè manossa biyasa, Nabbhi Mosa utusan sè èdhâbuwin langsung bi' Allah, mènta nèngalè bi' Allah lo' èèdhing. "Rabbi arini anzur ilaik." Pangèran, nyo'on èdhin kaulâ terro nèngalè panjhennengngan, dhâbuna Nabbhi Mosa. Allah ajâwâb, "Lan tarani." Ta' kèra bisa ngatèla' sèngko' kakè Mosa, salama kakè anyama manossa odi' neng dhunnya. Èbukka'è langngè' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, toron malaèkat sè jâ-rajâ. Duka kabbhi dâ' Nabbhi Mosa, "Mosa, sampèyan korang ajhâr nèngalè Allah. Tèngalè kaulâ, mon kellar nèngalè kaulâ, sampèyan kellar nèngalè Allah." Toron malaèkat jâ-rajâ, Pa'. Bâdâ sè nompa' jhârân, bâdâ sè negghu' tombak, bâdâ sè negghu' peddhâng, bâdâ sè celleng, bâdâ sè potè, bâdâ sè enga' kokos, bâdâ sè abârna bâto. Toron, nyentak dâ' Nabbhi Mosa, fa kharra Musa sa'iqa, sampè' kalènger Nabbhi Mosa. Ghân ngatèla' malaèkat kalènger, napa polè nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Ommat, kakè kabbhi ta' kèra bisa ngatèla' Allah, kecuali matè ghâllu baru bisa kellar nèngalè Allah." Karna persaksian sè partama, "Asyhadu an la ilaha illallah," ta' osa ngatèla' Pangèran, Pa'. Kor yakin mantep nèka ampon cokop ètarèma iman dâ' ka Allah. Sampèyan toman apangghi dâ' Syaikhona Kholil? Mè' onèng jâ' bâdâ. Bâdâ napa bhunten Syaikhona Kholil ghellâ' bi' Kè Jurjis èberri'in wiridda Syaikhona Kholil? Kalahèran Kanjeng Nabbhi bâ bhânta lahèr-lahèr sè laèn. Ta' napa, ommaddhâ Kanjeng Nabbhi pakon pabânnya' salama perkabinan, pernikahan, insyaallah kènto dhâddhi bhunga bân bhângghâna Kanjeng Nabbhi neng kèyamat pagi. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Syaikhona Kholil, Sunan Ampel, Wali Songo, bâdâ ghi? Toman SMS ka sampèyan. Mè' parcajâ, parcajâ makè ta' toman ngatèla', karna kabhâr ampon saalam dâpa' dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dâ' nèka jhughân sè ta' dâpa' ka Mekkah. Bâdâ Ka'bah è Mekkah ghi, Pa'. Mè' onèng sampèyan cèng lo' toman ka Mekkah. Kabhâr dâri jemaah haji, dâ' nèka jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' toman nèngalè Allah, ta' toman nèngalè Kanjeng Nabbhi Muhammad, tapè sadhunnya ulama, pesantren, madrasah, pondhuk-pondhuk, pidato-pidato èman-ka'èman, Pangèran coma sèttong Allah, Kanjeng Nabbhi Muhammad utusanna Allah sè wajib èkaparcajânin, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èka sè èmaksod. Dhâddhi jhâ' maksa ngatèla' ka Pangèran. Bânnè anapa neng Bhângkalan kènto adâ' marèna, Pa'. Insyaallah mon è Mekkasân pola tadâ', Pa'. Bâdâ sè ngako ngatèla' Allah, bâdâ sè ngako dâpa' dâ' pangkat ta' osa abhâjâng, bhâjâng cokop niyat bân samacemma. Parlo pesantren, ulama, sadhunnya aèbuwân taon molaè lambâ' abângon masjid onto' bhâjâng, abângon pesantren onto' èlmo. Adâ' bhâjâng cokop niyat neng Islam nèka tadâ', Pa'. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan mon bâdâ kalompo'-kalompo' kadhi kènto bâdâna, entar dâ' para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sè abhung-sambhung bi' ulama lambâ', ngèrèng amolod dhâddhi rèng dhâr-bhendhâr, ngèrèng aholan dhâddhi rèng dhâr-bhendhâr, ngèrèng abhâjâng apasa, ngarep mandhâr salameddhâ paghi' mongghu ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Dâ' nèka jhughân syahadat sè mardhuwâ', Pa'. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyaksèn bahwa bâdâ rèng lakè' asmana Muhammad, kènto utus Allah, sadhâjâ sè èdhâbuwâghin Kanjeng Nabbhi molos dâri Allah, wajib iman, wajib parcajâ. Bân Kanjeng Nabbhi paghi' sè bhâkal ètanya'aghina malaèkat Mungkar Nakir. Mangkana kennal dâ' Kanjeng Nabbhi lebbi wajib ètèbhâng kennal ka rèng seppo, Pa'. Lebbi wajib ètèbhâng kennal dâ' orèng pasèra saos. Kaulâ bi' sampèyan paghi' san matè, bi' malaèkat Mungkar Nakir ta' kèra ètanya'aghin, "Mayyit, kakè kennal dâ' SBY, yâ? Kakè kennal ka Jokowi, ka Rhoma Irama?" Ta' kèra, Pa'. Tapè sè ètanya'aghin, kennal onèng napa bhunten dâ' Kanjeng Nab. Orèng san dâpa' dâ' kobhurân, tarètan, bhâkal èpaddhângaghina sèttong rèng lakè' ghântheng è paddhuna kobhurân nèka. Bi' malaèkat Mungkar Nakir langsung ètoddhu', "Ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Mayyit, kakè tao, yâ, sapa rèng lakè'? Kaulâ bi' sampèyan bisa ajâwâb napa bhunten, tergantung salama odi' neng dhunnya, kennal napa bhunten, cinta napa bhunten, lebur napa bhunten dâ' Kanjeng Nab. Mon èparèngè hidayat bi' Allah, bhâkal ajâwâbhâ, "Huwa sayyiduna wa maulana Muhammad. Ja'ana bil bayyinati min Rabbih, fattaba'nahu wa amanna bih, wa saddaqna bi risalatih." Malaèkat Mungkar Nakir, kènto sè anyama Kanjeng Nabbhi Muhammad. Abhâkta aghâma dâri Allah, dân kaulâ parcajâ bân atoro' dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, mandhâr lancara jâwâbhân paghi'. Amin, Allahumma. Mangkana abâli polè dâ' sè èadâ' ngèrèng. Niyat makowat iman, makennal, ajhâr cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, ma'lè salamet neng kobhurân lèbât parayaan acara maulid è sa'at mangkèn, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. On, para rabu sadhâjâ kaulâ amolja'aghin. Ponapa polè molodhân kènto samangkèn èyessè'è pangajiyân, Pa'? Lha, non. Adâ' majlis ju'-katoju'an ghi' papangghiyân neng dhunnya kènto sè lebbi molja dâri pangajiyân. Mangkana dân kaulâ nyo'on dâ' masyarakat è ka'dinto dukung pangajiyân, Pa'. Pangajiyân ka'dinto para tarètan sadhâjâ kaulâ amolja'aghin, napa polè ngartè, Pa'? Napa polè ngartè? Napa polè ètoro'? Napa polè èlakonè essèna pangajiyân? Ghân onèng sèttong èlmo saos, kènto lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Kanjeng Nabbhi toman negghu' bâuna sèttong sahabat Abu Dzar. "Ya Aba Dzar, la an tata'allama baban minal ilmi, umila bihi aw lam yu'mal, khairun laka min an tusalliya alfa rak'ah." Abu Dzar, kakè ngartè sèttong èlmo, ètoro' otabâ bhunten, èlakonè napa bhunten, ghân ngartè sèttong èlmo, ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Toman abhâjâng sonnat 1000 raka'at, Pa'. Marè salam takbir, marè salam takbir. Toman, Pa'. Ghâlânon, ghâlânon saporana. Takar kècèk lo kèra bisa. 1000 raka'at. Tapè sampèyan entar ghân cè' napa ka pangajiyân, napa polè sampè' atoro', ghân ngartè sèttong èlmo. Andi' ghânjhârân pas sasanapa bhâjâng sonnat 1000 raka'at. Mon duwâ', 2000 raka'at. Mon tello', mon ngartè empa', 4000 raka'at. Allahumma shalli ala Muhammad. Bârâmpa èbu raka'at sè èkollè bi' kaulâ bi' sampèyan, Pa'? Coba orèng entar ka pangajiyân, Pa'. Lanon lambâ' Kanjeng Nabbhi toman makompol sahabat apidato Kanjeng Nabbhi. Molaè marè sobbhu sampè' para' dhuhur Kanjeng Nabbhi lo' rabu, Pak. Èyentos bi' para sahabat. Adâ' tambuwâ la, Pak, lambâ' sahabat. Ngantos Kanjeng Nabbhi para' 6 jam, adâ' sè aroko', adâ' sè nom-ènoman. Sahabat lambâ' sabbhâr. Kanjeng Nabbhi teppa' apidato, bâdâ sahabat sèttong cèccèr. Sèra sè cèccèr ka'dinto Abdullah bin Rawahah, èdukanè bi' Kanjeng Nabbhi. "Aina kunta ya Abdullah? Kamma kakè la ghellâ', Abdullah?" Ca-kancana kakè, tatangghâna kakè bâdâ è enna' nantè engko' la ghellâ'. "Walladzi nafsi biyadihi, lau anfaqta mitsla Uhudin dzahaban, lama adrakta ghadwatahum." Demi Allah, Kanjeng Nabbhi sampè' asompa, Pak. Jhâ' sakènga kakè asadhâka emmas, rajâna padâ bi' Ghunong Uhud, demi Allah lebbi rajâ ghânjhâr tèngkang tan-tarètanna kakè sè entar ka pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Onèng Ghunong Uhud, Pak. Mandhâr tekka' hajhât ka Madinah, amin, Allahumma. Ghunong è pèngghirân kottha Madinah, tèngghina 400 mèter. Lanjhângnga bânnè berrâ'ân. Lanjhângnga 6 kilo, lanjhângnga 6. Pas bâdâ orèng plak-plak ka'dinto asadhâka emmas. Rajâna padâ bi' ka'dinto, tangè rajâna ghânjhârân sampèyan sè atèngka' ka kanto. Toman asadhâka emmas, Pak. Jhâ' jâ-rajâ, Bu', Embu'. Sagram bhâin toman, asadhâka emmas sagram bhâin. Mon bâdâ bâkal kanto kaulâ sè narèma'a. Tapè sampèyan tanpa sadar, tanpa aniyat, ka kanto entar ka pangajiân, bi' Allah èrèkkèna sadhâka emmas, rajâna padâ bi' ghunong. Jhâ' sampè' ngèdingngaghi pangajiân, jhâ' sampè' ngartè dâ' pangajiân, jhâ' sampè' atoro' ka pangajiân. Ghân dâteng, Pa', ghân dâteng. Pas tèdung è pangajiân, nèka pagghun ollè, kèng tinggal jhâ' tèdung, ma'. Kacompong bhâi mon tèdung. Tapè kèr-pèkkèr ango' asarèna pangajiân, para bu. Panjhennengngan asarè neng compo' ollè ghânjhârân, asarè neng pangajiân ollè. Mangkana mon bâdâ pangajiân parammè, ghellâ' non, ghellâ' non, mèsem è pangajiân saos, Pa'. Nèka ghânjhârân. Bi' kaulâ èbâlâna. Mangkana mon ka pangajiân mèsem, Pa'. Èngghi atokar bi' rajâna po'-compo' ghi' bâ' ka pangajiân, orèng ètarok tako' kabbhi. Mèsem, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Nadharur rajul ila akhihi syauqan mitslu i'tikafi sanatin fi masjidi hadza." Mèsem, jhâ' sampè' asalaman, jhâ' sampè' ngolok salam, jhâ' sampè' atanya kabhâr, jhâ' sampè' patang du'a, ghân mèsem, sampè' masenneng dâ' orèng laèn sè bâdâ è pangajiân, bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghin, èdhâbuwâghin apa? Padâ bi' i'tikaf è Masjid Madinah. I'tikaf è Masjid Madinah, Pa'. Mènta tellak ka sè binè'. Ana'na bâgi tarètanna mangkat ka Madinah. Mangkat dâ' maso' masjiddhâ Kanjeng Nabbhi è Madinah. Sataon jhâ' war-kalowar, Pa'. Mon sèyang apasa sonnat, mon malem abhâjâng malem, awirid, adzikir, adu'a. Sataon. Bisa, Pa'? Ghellâ' non saporana, saporana. Ta' kèra tompes lo' kèra bisa. Sataon ta' ngakan, ta' tèdung, aibâdâ è dâlem masjid i'tikaf. Tapè sampèyan mèsem neng pangajiân. Ghellâ' non, ghellâ' non saporana. Neng Madinah kènto ibâdâ sèttong dhâbuna Kanjeng Nabbhi, padâ bi' ibâdâ è lowar Madinah 1000. Mon ollè ibâdâ i'tikaf sataon è Madinah, berarti padâ bi' i'tikaf è Masjid Plakpak 1000. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghân mèsem neng pangajiân, majembhâr dâ' tarètan padâ Islamma. Para bu ètarèma bi' Allah, sampèyan padâ bi' lo' war-kalowar dâri Masjid Plakpak aibâdâ, abhâjâng sonnat, apasa sonnat, maca Qur'an, awirid, adu'a 1000 taon. Mandhâr ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana patot Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Lau anna thawaba majlisil ilmi bada linnas, lataraka kullu dhi suqin suqah, wa kullu dhi hirfatin hirfatah, wa kullu dhi tijaratin tijaratah." Jhâ' sakèng ghânjhârâ pangajiân èpapaddhâng bi' Allah molaè neng dhunnya, jhâ' ennon orèng sè andi' sabâ' èdina'aghin sabâ'na. Orèng sè andi' pasar dina'aghin pasar. Orèng sè andi' kasab dina'aghin kasab. Orèng sè andi' jabâdân dina'aghin jabâdhâ. Sèyang malem kalowar maso' kampong kèng coma nyarè pangajiân malar mandhâr pangajiyân è dhâlem rangka maulid è sa'at sèyang mangkèn sè èkèngè'è kaulâ bi' sampèyan, rajâ'â ghânjhârân, paghi' ollè barokah, apolong sareng para ulama, para auliya, bahkan sareng Kanjeng Nabbhi è sowarghâ sadhâjâna. Amin, Allahumma. Anèka para rabu, sa'at bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Satengnga dhâri pan-bârâmpan hikmat dhâri maulid sè èkèngè'è dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ onto' kamantebbhân akidah, napa polè èyessè'è pangajiyân. Salanjutna napa para rabu? Ngèrèng sè nomer duwâ', ajhâr cinta, Pa'. Sènga', sènga'. Imam Hasan Basri toman adhâbuwâghi, "An-nas ya'maluna fid dunya ala ashkalihim, wa sayub'atsuna ala nawayahum," au kama qal. Dhâbuna Imam Hasan Basri, "Manossa ibadah alako anabârna è dhunnya. Tapè dhemmi Allah, paghi' jâgâ è kobhur tergantung atèna bâng-sèbâng." Ponapa sè èmaksod ka'dinto, Pa'? Ternyata paghi' kaulâ bi' sampèyan neng kèyamat kènto abhâris bi' orèng sè èkalèburi, Pa'. Abhâris bi' orèng sè èkalèbu. Bisa jadi bâdâ orèng neng dhunnya bânnya' ibadana, tapè cinta dâ' orèng kafir, cinta dâ' orèng munafik, cinta dâ' orèng ahli maksiat, ibadana ètolak kabbhi bi' Allah. Gara-gara cinta neng atèna neng dhunnya dâ' ka orèng sè èdhukanè Allah, paghi' abhâris bi' golongan kafir, bi' orèng munafik, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin, Allahumma. Bisa jadi bâdâ orèng è dhunnya ibadana dheng-seddheng, ngala' wajibhâ malolo, sonnat mon sempat, tapè cinta dâ' ulama, cinta dâ' orèng wali, cinta dâ' para anbiya, cinta dâ' orèng-orèng sè èkalèburi Allah, bisa jadi paghi' abhâris bi' para auliya, para ulama, meskipun ibadana lo' padâ, mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng rabâdhin lebur ka'dinto. Neng atè kènto pakerrong, ajhâr, lebbi-lebbi cinta kaulâ bi' sampèyan kènto, neng dhunnya bânnya' sè palsu, Pa'. Ghâlânon, ghâlânon. Adâ' cinta sè palèng jujur, sèmpang cintana Kanjeng Nabbhi dâ' ka ommat. Laènna kènto ta' èpangghi, Pa'. Bisa jadi sè lebur neng dhunnya paghi' moso neng ajunanna Pangèran. Allah neng Al-Qur'an adhâbu, "Al-akhilla yauma'idzin ba'duhum li ba'din adu." Orèng sè bur-lebur neng dhunnya, emma' lebur ka ana', binè lebur ka lakè, kaka' lebur ka alè', majhâdhi' lebur ka ponakan, ba'duhum li ba'din adu, neng kèyamat paghi' bânnya' sè dhâddhi moso, Pa'. Èngghi kaulâ bi' sampèyan ngako cinta ka binè samangkèn è dhunnya, ghi' lo' ngatèla' naraka, Pa'. Paghi' sè èbukka' naraka bi' Allah, onèng naraka sampèyan. Naraka kènto parjhâlânan 500.000 taon la kalottha' nèka, Pa'. Orèng sè bhâkal maso'a dâ' naraka, sè èdhik-beliddhik bi' malaèkat, sè èrèk-tarèk bi' malaèkat, sè èrèt-èrèt bi' malaèkat, ghi' jhâu naraka. Jhârâ' 500.000 taon nèka la potthon ghârreng kabbhi nèka pon, Pa'. La kalottha' kabbhi kolè'na. Enga' jhâlângkong orèng sè èrèk-tarèk dâ' apoy naraka. Mangkana paghi' dhâbuna Allah, bânnya' orèng nebbhus makè kalowargana, Pa'. "Pangèran, binè dhân kaulâ bhâi pamaso' naraka, sè pentèng kaulâ salamet. Pangèran, emma' dhân kaulâ bhâi pamaso' naraka, sè pentèng dhân kaulâ salamet. Ca'na emma', Pangèran, ana' dhân kaulâ pamaso' naraka, sè pentèng dhân kaulâ salamet." Cinta keluarga, cinta lakè, cinta binè, cinta ana', paghi' ternyata bânnya' dhâddhi moso, Pa'. San la ampon ngatèla' apoy naraka. Mangkana ngèrèng para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bânnya' kanca caket neng dhunnya kènto paghi' atokar neng ajunanna Pangèran. Kasta engko' akanca kakè lambâ'. Gara-gara akanca kakè engko' ngènom. Gara-gara akanca kakè engko' amaèn. Gara-gara akanca kakè engko' ta' abhâjâng bân samacemma. Torè Pangèran kènto sèksa, patang tokar paghi' neng ajunanèpon Allah. Nèka sè cinta neng dhunnya, Pa'. Bahkan, sè ngaddhâng kaulâ bi' sampèyan dâ'-adâ' paghi' lakè, binè, ana', Pa'. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Awwalu ma ta'allaqa bir-rajul yaumal qiyamati ahluhu wa auladuh." Paghi' sè ngaddhâng dâ'-adâ' kaulâ bi' sampèyan, kalowarga bân na' poto, Pa'. Bâdâ orèng lakè' maso'a sowarghâ ahli ibadah, bâi-lèmbâyân, kasennengngan, èaddhâng bi' binèna, èaddhâng bi' binèna dhibi', Ka'. Kakè santrè abhâjâng, kakè orèng bhâghus maso'a sowarghâ. Tapè engko' lo' salamet. Ayo engko' asidhâng dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' dhâddhi binèna kakè 50 taon neng dhunnya. Kakè lambâ' abhâjâng, engko' ta' èajhâk abhâjâng. Kakè lambâ' aibâdâ, engko' ta' èajhârin ibâdâ. Ayo asidhâng dâ' Allah. Bâdâ rèng binè' maso' sowarghâ, sèra sè ngaddhâng dâ'-adâ', Pa', lakèna. Lè', kakè salamet ahli ibâdâ, santrè, lulusan pesantren, bânnya' wiridda, bânnya' dzikir. Kakè dhâddhi tang binè 50 taon lambâ' neng dhunnya. Arapa engko' amaèn lambâ' mèlo èlang-lang? Arapa engko' lo' abhâjâng lambâ' mènta èlang-lang? Arapa engko' lambâ' ama'siyat? Apa parlona dhâddhi tang binè 50 taon? Ayo asidhâng dâ' Allah. Bâdâ orèng lakè binè maso' sowarghâ, Pa', sèra sè ngaddhâng, na' potona, "Ma', Bu', kakè salamet maso' sowarghâ. Tapè engko' kabbhi na'-ana'na kakè, ya', ternyata andi' bâgiyân naraka." Ayo asidhâng dâ' Allah. Arapa engko' lambâ' bâdâ madrasah, ta' èmaso' madrasah. Bâdâ pesantren, ta' èmaso' pesantren. Engko' ta' èdidik. 50 taon dhâddhi na' potona kakè ta' èdidik sama sakalè. Ayo asidhâng dâ' Allah. Asidhâng, Pa', dâ' Allah. Bi' Allah ta' pot-rèpot. Malaèkat ajâ sakalowarga. La talèn onjhâbhâghin ka apoy naraka kabbhi. Malar mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Anèka cinta paghi' neng dhunnya, neng kiamat. Kecuali orèng illal muttaqin, dhâbuna Pangèran. Kecuali cinta dâ' orèng ahli taqwa, cinta dâ' ulama, cinta dâ' auliya, cinta dâ' orèng-orèng soleh, cinta dâ' para anbiya, cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paghi' neng kiamat ta' kèra kecewa, ta' kèra bertepuk sebelah tangan, tapè kaulâ bi' sampèyan insyaallah èparèngè syafaat, èsarè, napa polè èjhungka'aghin ka apoy naraka. Mon bisa ètolong, èpasalamet dâri apoy naraka, mandhâr ollèya syafa'atta Kanjeng Nabi sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Pa', kiamat nèka bânnè saarè samalem, tarètan. Kiamat nèka bânnè saarè samalem. Laèn patè sè èadhebbhin kaulâ bi' sampèyan, patè. Patè, alam kobhur, kiamat kènto, bhârâng ruwet sadhâjâ. Matè kènto bânnè kèng ambuwâ nyabâ, Pa'. Matè kènto sakè' kalabân sakè' sè ta' toman èghâressa salama odi' neng dhunnya. Nèka kabbhi, sè Islam, sè kafir, sè salamet, ta' salamet, urusan patè kènto padâ peddhi, padâ sakè'. Imam Ghazali toman abhândhingngaghin ra-kèra, ra-kèrana patè nga' napa. Kèng nèka parkiraan, Pa'. Parkiraan lebbi sakè' patè, tang. Ngala' carang sampèyan, rancang perrèng ka'issa, rombhâs gung-tanggung. Pas ceccettaghin dhi colo' ghâlânon-ghâlânon saporana. Ceccettaghin dhi colo' terros sampè' tembus ka budi nèka. Pas oddhut sakalèyan, sampè' noro' perro' bân samacemma nèka. Enga' nèka panas patè sè bhâkal èghâressa kaulâ bi' sampèyan. Sakèng patè, palèng dhâmma kènto. Mangkana jhâ' bâdâ ngoca', ca'èpon sèra dârâ patè sakè', mè' rang-rang orèng matè athowat. Justru dâri sakèng patè, Pa', rèng matè lo' tomana cerrèng. Ta' bisa, ta' sempat sè athowat. Karna patè kènto salaèn sakè', sakè' sadhâjâna bhâdhân sakè', Pa'. Tolangnga sakè', dârâna sakè', kolè'na sakè', ghighina sakè', gherrongnga sakè', buluna sakè', panas, peddhi, kalabân sakè' sè lo' toman èghâressa salama odi' neng dhunnya. Kèmma sakè' bi' èobbhâr, sakè'an patè. Kèmma sakè' bi' ètatta', sakè'an patè. Kèmma sakè' bi' cèccè' bâto, sakè'an patè, tangè. Anèka patè sè bhâkal èadhebbhi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana orèng matè kadhâng kèng ngalarkar gherrongnga, Pa'. Karna la sakè' lo' sempat. Padâ bi' sapè èbelli, dârina sakè'. Kadhâng orèng matè abârna tana. Malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kènto adâ' bhidhâna sè tabrak motor, sè ghâghâr è attas ghunong, sè matè è attas ranjang, sè matè mendadak, sè matè abit, nazâ' lanjhâng, nazâ' pandâ', sadhâjâna padâ sakè' nga' kènto bâdâna. Malar mandhâr teppa' orèng sè èpadhâmmang patè kaulâ bi' sampèyan. Amin. Allahumma. Laèn kiamat paghi', Pa'. Kiamat kènto bânnè saarè samalem. Kiamat kènto bârâmpa? 50 alfa sanah, 50.000 taon. Manossa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaodi' polè, èpabâris sadhâjâ abhângkang, Pa'. Kecuali orèng sè èangghuyyân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaparan, arjhâng, panas, tako', adâ' abân tanto koto' kabbhi paghi'. 50.000 taon. Petteng acalèmodhân. Lobâr arè nèka tadâ', pon. Dâmar la tadâ'. Ponapa sè dhâddhi dâmar kaulâ bi' sampèyan? Amal ibadah masing-masing. Dâmar kaulâ ta' èkatèla' bi' sampèyan. Dâmarra sampèyan ta' èkatèla' bi' kaulâ. Aghâbây damar molaè samangkèn, Pa'. Bhâjâng, pasa, wirid, dzikir, sadhâka. Anèka arè kiyamat, Pa'. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ pan-bârâmpan orèng sè èpanggil, Pa'. Sèra'an sè èpanggil bânnya' nèka, Pa'. Orèng sè atemmo è sèttong tempat bânnè onto' ma'siyat, tapè semata-mata onto' ibadah. Satarètanan padâ Islam atemmo neng sèttong tempat, apèsa terros ta' alako ma'siyat sama sakalè. Entar ka tahlilan, entar ka molodan, entar ka majlis dzikir, entar ka pangajiân dâri awal sampè' akhèr ibadah saterrossa sampè' apèsa, kènto bhâkal èpanggila, èpapolonga neng attas panggung. Orèng abhângkang nèka lo' abhângkang, orèng nangès nèka lo' nangès, orèng tako' nèka lo' tako', orèng èna nèka èpamolja bi' Allah, mandhâr teppa' adâ' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sat-bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka kiyamat paghi'. Sabâgiyân dâri orèng kiyamat kènto, sabâgiyân dâri bân bâdâ 50 terminal, Pa'. Orèng èoddhâk bi' malaèkat ka lao', ambu è lao'. Èoddhâk ka dâjâ, ambu è, 50.000 taon. Èoddhâk ka tèmor, ambu è tèmor. Tiap ambu kènto mangkèn bâdâ pengumuman. Sè bhâghus èomommaghi dâ' panggung sè ghântheng. Sè jhubâ' èomommaghi dâ' panggung sè jhubâ'. Ta' rèya lambâ' sè adâ' karèn andhing tatangghâ. Ta' rèya lambâ' sè dengghi. Ta' rèya lambâ' sè nyèhèran. Todus paghi', Pa'. Orèng sadhunnya tao kabbhi. Dâ' nèka jhughân sè bhâghus, nèka sè tokang bhâjâng malem, nèka sè bhâghus ka tatangghâ, nèka sè bânnya' èlmona, nèka sè èomommaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. 50.000 taon. Dingèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Paghi' orèng terro salamet kabbhi, makè poko' ana' maso' naraka ta' parduli, abinè maso' naraka ta' parduli. Tatangghâ, bhâlâ, bân samacemma. Kor maso', kor kaulâ salamet, sè pentèng bisa ètebbhus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka cinta neng dhunnya, Pa', kecuali cinta dâ' orèng-orèng takwa, cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, cinta dâ' para ulama, napa polè èjhungka'aghin ka apoy naraka. Mon bisa bi' ulama èsarè, ètegghu' tanang, ètonton dâ' ka sowarghâ, mandhâr teppa'a dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Orèng-orèng bhâghus paghi' bisa aleman ka Pangèran, Pa'. Orèng-orèng bhâghus neng kèyamat paghi' bisa aleman dâ' Pangèran. Neng dhunnya saos bisa aleman orèng wali nèka, Pa'. Orèng wali bisa aleman ka Pangèran. "Pangèran, ojhân, ojhân." Pangèran mènta pèssè, langsung ghâgghâr pèssè. Pangèran terro ngabbher, ngabbher. Nèka rèng wali neng dhunnya, Pa'. Napa polè paghi' neng kèyamat. Tong hadis lanjhâng èsebbhuttaghi bâdâ rèng alèm maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Rèng alèm maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, atolè kanan, tolè kacèr, adâ' pasapa. Mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'imma ana' dhân kaulâ, ka'imma binè dhân kaulâ, ka'imma santrè dhân kaulâ, ka'imma masarakat lambâ' sè lebur dâ' dhân kaulâ." Bi' Allah èdhâbuwâghi, "Adâ', laèn jhâlân bi' kakè, adâ' sè salamet bâdâ è naraka kabbhi." Ulama kènto molar dâ' ka Allah, "Ya Allah, innama amiltu ma amiltu min ajlihim." Pangèran, dhân kaulâ sè molang, sè morok, sè ngajhârin èlmo, sè abhâjâng malem, sè awirid, sè maca Qur'an, bânnè onto' abâ' malolo, na' poto malè salamet, binè malè salamet, tatangghâ malè salamet, masarakat malè salamet. Kaulâ ta' maso' sowarghâ mon lo' apolong bi' orèng-orèng lambâ' sè kennal bhâghus bi' dhân kaulâ. Dâ' remma, Pa'? Bi' Allah pakon sarè ka malaèkat, sarè malaèkat. Sapa'an lambâ' sè lebur ka ulama rèya, pamaso' sowarghâ kabbhi. Malar mandhâr ollè barokana para ulama dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Malar mandhâr teppa' adâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ollè syafa'at paghi'. Amin, Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi namong, Pa'. Ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan ngako cinta nèka ghâmpang, Pa', dâ' Kanjeng Nabbhi. Tapè ternyata bânnya' orèng sè ngako cinta nèka paghi' lo' ètolongè bi' Kanjeng Nabbhi, Pa'. Bânnya' nèka para rabu, namong kaulâ nyebbhutta tello'. Nèka rèng tello' nèka paghi' lo' ollè syafa'at dâri Kanjeng Nabbhi, Pa'. Makè la ngako cinta ka bârâ' ka tèmor. Makè la ngako cinta dâ' Kanjeng Nabbhi ka lao' ka dâjâ. Sè tello' nèka ta' ollè. Bi' Pangèran èaddhâng. Sèra sè partama, orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto, Pa'. Orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto, sènga' matoro' abhâjâng lèma' bâkto. Jhâ' ajâ'-ghâjâ' dâ' bhâjâng lèma' bâkto, Pa'. Ibâdâ sè laèn mon ta' èlakonè sampè' matè bisa ètebbhus, Pa'. Orèng matè andi' otang pasa, pasaè bi' na' potona. Bhâjârè bherrâs padâ bisa. Orèng matè ta' azakat, zakatin bi' na' potona. Orèng matè ta' hajji, hajjiyaghin bi' na' potona. Tapè orèng matè ta' abhâjâng lèma' bâkto, Ta' ollè èserrèn, Pa'. Allah langsung sè ngaddhep. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "La fidyata li tarikis shalah illan nar." Adâ' tebbhusan èkaandi' orèng sè atinggal bhâjâng lèma' bâkto kacowali apoy naraka. Pertama, orèng celleng mowana neng kèyamat paghi' orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto. Pertama, nyamana orèng atolès è labângnga naraka, orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto. Pertama, èyèrèt bi' malaèkat, ètongar bi' malaèkat, paghi' neng kèyamat, èyèrèt bi' malaèkat, orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto. Mangkana mon bâdâ orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto, Kanjeng Nabi terro nolongè èyeddhâng bi' malaèkat. "Pon, Muhammad, anèka bânnè urus sampèyan. Anèka pakon onjhâbhâghin ka apoy naraka sareng Allah." Tuh. Nomer duwâ' sèra, Pa'? Orèng sè ampon ngèco'an dhing rèng laèn, malèng. Sè bângal dâ' andhing rèng laèn nèka, Pa'. Baik lèbât ngèco', nipu, arampok, ngèco' tèmbhângan, kal-ngakalèn, mabudhu' pèssè bân samacem. Ngala' dhunnyana orèng kalabân tanpa jhâlân halal. Kènto' paghi' acathet neng dâdâna, Pa'. Bârâmpa sapè sè èkala', bârâmpa sepeda motor sè èkala', bârâmpa sabâ sè èla'lat, bârâmpa tèmbhângan sè èkèco'. Lok-ologhân Kanjeng Nabi, "Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada." Ka'imma Kanjeng Nabi, "Muhammad, todus bukka'aghin dân kaulâ. Todus." Kanjeng Nabi ta' ampan todus. Kanjeng Nabi berka', Pa', sè mokka'a long-kalongnga malèng. Kanjeng Nabi berka' sè mokka'a kalongnga parampok. Kanjeng Nabi berka' sè mokka'a orèng sè ala'ladan sabâ, sè ngako tanana orèng bân samacem. Tapè kèlo' dâpa' bi' malaèkat èyeddhâng, "Empon, Muhammad, nèka bânnè urus sampèyan." Salama bi' orèng sè andi' ta' èsapora, wajib nyèpper ka apoy naraka. Pa', nyèpper dâ' apoy naraka saarè kènto' padâ bi' 350 taon neng dhunnya. Mon pas nyèpper samènggu, ta' pas nemmo lako, Pa'. Berrâ' kaulâ bi' sampèyan paghi', tarètan. Nèka sè nomer duwâ', sè nomer tello' nèka orèng langka ka rèng seppo. Orèng langka ka rèng seppo. Bi' malaèkat èonjhâbhâghin ka apoy naraka, bi' Kanjeng Nabi èsyafaat. "Malaèkat, ommat dân kaulâ, malaèkat, ommat dân kaulâ." "Pon, Muhammad, nèka bânnè urus sampèyan. Bi' Allah ta' èbâghi, kacowali sapora bi' rèng seppona." Kadhâng Kanjeng Nabi dhâri bellas, èsarè rèng seppona sè bâdâ è sowarghâ, Pa'. Wa, ana'na kakè ta' salamet. Langka ka kakè lambâ'. Ayo sapora'aghin, bi' Kanjeng Nabi èsarè rèng seppona. Sapora'aghin, mon ta' èsapora, mostè ka apoy naraka. Kadhâng rèng seppona ngoca', "Empon tinggal Kanjeng Nabi. Salama odi' tadâ' bellas ka dân kaulâ." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Yâ la, engko' angkat tangan, mon." Ta' bisa ètolong mon rèng seppona ta' nyapora. Rèng seppo kaulâ bi' sampèyan nèka tello', Pa'. Nèka jhâ' langkaèn, Pa'. Orèng sè ngarembi' kaulâ bi' sampèyan emma' bi' embu'. Orèng sè makabin kaulâ bi' sampèyan matowa lakè', orèng sè ngajhârin èlmo dâ' kaulâ bi' sampèyan para masyayikh, para tello' nèka jhâ' langkaèn. Rèng seppo, matowa, bân para ulama. Nèka mon langka kaulâ bi' sampèyan ka sè tello' kènto', rajâ kabâtèr, paghi' ta' bisa ollè partolongan Kanjeng Nabbhi, makè ngako cinta salama odi' neng dhunnya, mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin sè palèng akhèr, sè palèng akhèr. Malè bâdâ lè-ollèna panjhennengngan, dhân kaulâ aberri' sèttong salawat. Akadhi ator sè èadâ', ngako cinta dâ' Kanjeng Nabbhi kènto' biyasa, Pa'. Sèra saos bisa ngoca' pejabat, tanè, orèng majâng, orèng dhâghâng, santrè, ta' mondhuk, bân samacemma, sadhâjâ padâ bisa ngako cinta dâ' Kanjeng Nabbhi. Tapè sè lowar biyasa kènto' mon èkacintai Kanjeng Nabbhi, baru lowar biyasa. Mungkin ngako cinta dâ' Kanjeng Nabbhi biyasa. Tapè mon kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng sè pantes èkacintaè Kanjeng Nabbhi, anèka baru lowar biyasa. Bâdâ sèttong salawat, orèng sè istiqomah maca salawat ka'dinto, insyaallah rajâ pangarep èkaleburi Kanjeng Nabbhi paghi'. Mon abhândhâ'â cinta kaulâ bi' sampèyan, dhu sabârâmpa cinta kaulâ bi' sampèyan, Pa'? Bhâjâng kadhi kènto' bâdâna, pasa kadhi kènto' bâdâna, ibâdâ ta' èpangghi konco' bhungkana. Cinta kaulâ bi' sampèyan dâ' Kanjeng Nabbhi yen-nayen. Ngèrèng, tapè mon kaulâ bi' sampèyan ollè èkacintai Kanjeng Nabbhi, makè kaulâ bi' sampèyan ibâdâ ta' patè teppa', insyaallah èsarè paghi' bi' Kanjeng Nabbhi. Amin, Allahumma. Ngèrèng, lèbât amalan ghellâ' sè tello' nèka jhâuwin. Ta' abhâjâng lèma' bâkto, bângal ka dhi'-andhing orèng, bân langka ka rèng seppo. Nèka jhâuwin. Sè nomer duwâ' sambi awirid, kaulâ aberri' awiridan sèttong saos kor istiqomah. Salawat, napa salawat ka'ènto'? Mon sè maca ka'ènto', 70 bân arè bân malem. Bân arè bân malem, bânnè marè bhâjâng, bhunten. Bân arè bân 24 jam ollè salawat ka'ènto' 70, toman èkamèmpè bi' para ulama, èatorraghi dâ' Kanjeng Nabbhi, ponapa ghânjhârânna salawat ka'ènto' Kanjeng Nabbhi? Kanjeng Nabbhi ajâwâb, "Syahidtu lahu yaumal qiyamah." Engko' paghi' sè nolonga neng arè kèyamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kor istiqomah, Pa', 70. Napa salawat ka'ènto'? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jhâ' nya'-bânnya' titik. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bârâmpa? 70 ka. Saarè sama. Afal, Pa'? Mon lo' afal nèka sonnadhâ polè bi' ghulâ. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, titik. Orèng sè istiqomah, kor istiqomah, Pa'. Lagi maca salawat 3 bulân, prèi satengnga taon, ollè ka'imma, Pa'. Istiqomah, lakonè bân arè, 70. Ngèrèng malè ghâmpang, marè dhuhur, marè sobbhu 10. Ta' sampè' samennit, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," marè sobbhu 10, marè dhuhur 10, marè asar 10, marè maghrib 10, marè isya 10. Bârâmpa nèka? 50. Èngghi kèng abhâjâng, Pa', pa' kèng salawadhâ malolo lagi. Para' asarèn 10, jâgâ asarèn 10. Berarti bârâmpa saarè samalem? 70. Orèng sè istiqomah, kor istiqomah, pas bâca, Pa'. Lagghu' la lo' kèra maca sampèyan nèka. Pas bâca lagi 70 kalè, insyaallah cintana Kanjeng Nabbhi sè bhâkal nyarè dân kaulâ bân panjhennengngan paghi', nonton dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' labângnga sowarghâ, mandhâr sadhâjâ sana' potowan sè terlibat è kagiatan molod è sa'at sèyang mangkèn ollè syafaat, partolongan Kanjeng Nabbhi, akompol kadhi sa'at sèyang mangkèn sadhâjâna, tanpa parnyepperan dâ' hesab, tanpa parnyepperan dâ' ka adzâb, tanpa parnyepperan dâ' ka naraka, sadhâjâ sana' potowan dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghin dân kaulâ è sa'at sèyang mangkèn, meskipun sakonè', namong malar mandhâr rajâ'â manfaatdhâ, sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.